Jabona gento ndoche bosibwane kera kindoche na maiso igondoche ebimoni kumba abarogi ebimoni na security yabo ne ebimoni ekere bikorera mbibwate sababu ono nyorete twachakire sabari timanye tina ngayingochi egoro kero ko igomorogi osokiri omwana uri akomubwati ngo igumore gati chireri chigotangasa omwana getasogete agatoka asegete ari manso tamaiti gosega asaragire nkabwati abantu aba nkanyona ikire oroche twachiete to ikaso orochoro igonyorete igaroche kumbe ngokorera bakari ibintu byabo mebere nkore tukare roche mebere ngosibiri gwekare roche nakyo ko umuntu agoteberanga igongo chikorara butuko na igwa macha gusiaruri batiria na igoro kumbe ari na macha kire basibiri ebitondo biri amacha kire bagosiaruri batiria omonto igoro ni mikosi ago kugwa macha siaruri batiria igoro aritari macha kawaida na macha getondo ni mikosi bago connect go cha se family nekera macha ali asiariru obori abantu abange mbake simibona igo na omuntu ara batenga meri ncha macha na siare twe ribatiriane korwerio morebe tori wone marwaire niango ni mikosi bago set onon Kenya ora riroche bago tebona ikaransa ncheri uginyi gwete bagonte byadio kanga korero tokonye merimeye abunangi getero chabuna bande nga tokonye merimeye nchakete gosiemerunga tosiberie mebere ngo chikorigere nande gento bono ntaramanya ntarabafahamu bya guchime gento nande nastukere na gyanstwa paka abana mbaro kumbe nabana barabu ngo soyigo bare ekyombeke kanyora nabako sibyo muberari macha ali getondo baya bwata ali baya onchora babe kachindo bacha kusiale mikosi asemechi abantu